it's all my fault. But you're not anywhere I go, so you're not coming near my own. The grass is greener when you've glowed upon. It's not by the grass, it's by whom owned the lawn. If you're different in person, then who wrote the songs? I don't change for the funds, ain't no bureau to change. They keep the crease in the bar. Wait, I hold it, they keep releasing the bar. The problem is that they don't have any drive. You see me, I keep the keys in the car. Wait, I never let them diminish my value. The second they try it, the minute they have you. Your minutes are valuable, limits are malleable. You can go farther than ceilings allow you to. You can do anything, anything if you put your mind to it. You can do anything, but don't take my word for it. But this is the truth, it's infallible, true. Put it in use, it's invaluable too. All the bars are mixed with parables, true. This is knowledge, it's inflammable too. Wait, where the they find this kid, it's a mystery. I don't know, man, it's the gift that did this to me. I was trying to find me, hints of my destiny. All I followed was my instincts and instantly I was put onto a stage with a mic on it. Iconic, they're here engaging with my knowledge. All I do is fill a page with my mind on it. Ironic, they find a wave and they ride on it. You can do anything, anything if you put your mind to it. You can do anything, but don't take my word for it. No, so they hate, but it's all my fault. But you're not anywhere I go, so you're not coming near my own. Oh no, so they hate, but it's all my fault. But you're not anywhere I go, so you're not coming near my own. Oh no, so they hate, but it's all my fault. But you're not anywhere I go, so you're not coming near my own. Yo por ti, tú por mí. Mami. Colgando del cuello los juguetes. Del cuello los juguetes. Rodeado de flores y billetes. Flores y billetes. Estamos worldwide a machete. Sí, sí. Y mira, si con nosotros te entromete. No quieres que lo claro. Me da igual si tu amor me compromete. Sonaría. ¿Quién lo diría?
ways? Nah, you don't know you, don't you? All these old men cannot tell me what to do. Oh. Thinking all night, cause the doubt is sticky too. Yes, I got a thousand references, sir, just like you. All these old men cannot tell me what to do. Oh. Like glue, young girls' ways. Now you don't know, you don't you. All these old men cannot tell me what to do. Oh. But they're sticky like glue. Young girls' ways, nah, you don't know, you don't you. All these old men cannot tell me what to do. Oh. I have been listening and watching from my room. Cook and stir, yes, I keep it in the womb. Young girl, I gave birth and now I watch it bloom. いよいよシーズン開幕となりました。この先を占う重要な一戦となりますね。はい、そのためにも最初の試合が重要になりますよ。いよいよ試合が始まります。まずはフランスのキックオフ。フランス代表のスタメンをご覧ください。今日の陣形は一般的な 4-3-3 です。ウイングの位置の選手には攻守に貢献が求められます。ポール・ポグバ、アントワーヌ・グリーズマン、ムバッペ、ポストに当たって入りました。ゴールです。ポストに当たって入りました。あれではキーパーも届きませんね。思い切って狙ったのが良かったのでしょう。キックオフから試合再開。フランスがリードしています。カビーニョ、オクスエイド・チェンバレン、やりました。クリアすべきでしょう。ここでミスはできません。ラファエル・バナーニ、
キングスレイ・コマン。狙える位置です。クリアしきれません。チャンスにできるか。サラーからのクロス、これは入らない。決まると思いましたが運がなかったですね。ファールの笛を吹かれました。イエローカードは出ず試合再開です。カンテ、相手陣内でインターセプト。ボールが足につきません。ルーズボールだ。グリーズマンがスルーパスを出しました。オフサイドです。決定的でした。トレント・アレクサンダー・アーノルド、仕掛けてくるのか。オクスレイド・チェンバレン、素晴らしい読みでインターセプトしました。カウンターのチャンス、ここは決めたい。ムバッペ、ファビーニョ、スルーパスが味方に通る。チャンスにはつながらなかったようです。このパスはカットされました。オクスレイド・チェンバレン、エルナンデス、ムバッペ、スペースに出したボールがグリーズマンに渡る。グリーズマンに、ファビーニョのボールロスト。サディオ・マネ、クロスの質が良くありません。スローインになります。もう一度スローインです。エンゴロ・カンテ、ポール・ポグバ、ここでボールを失います。サディオ・マネ、クロスが入りました。このヘディングは枠の外へ。ちょっと当たりが悪かったかもしれません。サイドへパスを出します。パスをカット、いい読みでした。オクスレイド・チェンバレン、このパスは読んでいました。カンテ、絶妙のスルーパス。ムバッペ、カンテがいい位置にいる。ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。このスピードで左にきっちり決めたんですね。これ以上ないシュートでした。体を当てて取る。奪った。グリーズマンがスルーパスを出しました。ウスマン・デンベレ、さあどうする。ポグバ、グリーズマン、フランスのスローイン、ラファエル・バナーニ、これは見事なパスカットです。ワイナルデム、オクスレイド・チェンバレン、リバプールパスをつなげない。中盤でボールをカットしました。ファビーニョ、ワイナルドゥム、おっと裏へ出した。ロリスが防いだもののプレーは続いています。ここはセーフティーファースト、
タッチに逃げました。何を狙うのか。ファビーニョ、カンテがインターセプト。カウンターのチャンスです。カウンターから得点を狙いましたが、ここはうまくいきません。キングスレイ・コマン、強い、体をうまく使います。ボールを取った。マネ、ドリブルです。2点ビハインドの中、ここでシュートチャンス。いやー、これは PK です。リバプールに PK、 絶好のチャンスを獲得しました。見事なゴール、落ち着いた PK でした。この PK は何事もなく決めましたね。安定しています。エルナンデス、スコアは2対1。ここでハーフタイムを迎えます。こののキックオフ、リバプールは現在ビハインドです。サディオ・マネ、サイドを崩してチャンスを作った。フランス、前が空いている。素晴らしいパス、ボールをしっかりとクリア。失点してもおかしくないシーンでした。前に運んでいます。ここはボールを奪いました。いい読みでしたね。ムバッペ、フランス、前が空いている。キングスレイ・コマン、グリーズマンがいい位置にいる。タックルが決まった。今のプレーに観客席がざわついています。サポーターは PK だと思っているようですね。ラファエル・バナーニ、エルナンデス、ウスマン・デンベレ、グリーズマン、グリーズマンのクロス、クロスは結局チャンスになりませんでした。フランスがボールをキープ。ここはフランスの攻撃。アントワーヌ・グリーズマン、ルーズボールになっています。ボールをサイドへ振りました。サラーからのクロス、このボールは相手にクリアされました。ウスマン・デンベレ、デンベレのボールロスト、体を当てて取る、奪った。ポグバがボールを失いました。フランス、前が空いている。味方につなぐこともできます。味方にスルーパスを狙いましたが、強すぎたか。入りました。試合はまだ中盤ですが、さらに点差が開いてしまいました。これで2点差です。この点差を埋めるのは簡単ではないですよ。今日は最初からキーパーがおかしいですね。ワイナルドゥム、ロバートソン、サディオ・マネ、
クロスのチャンス。ルーズボールです。ボールはどっちだ。ここはカウンターのチャンス。カウンターを仕掛けましたがうまくいきません。トレント・アレクサンダー・アーノルド、リバプールはサイドに持ち出すでしょうか。パスの先には誰もいません。ボールはタッチラインを割りました。アントワーヌ・グリーズマン、カンテがボールをキープできません。どこまでドリブルするのでしょうか。ワイナルデム、リバプールここは決めたいところ。ナビケイター、ワイナルデム、このゴールは追撃への大きな一撃になることでしょう。一時は点差が開いていた試合でしたが、今のゴールでその差はわずかに1点になりました。気が緩みがちなので大量リードがかえって危険になることがあります。流れは完全に追う側のものですから、集中しないとこのまま飲まれてしまうかもしれません。引いてリードを守るのではなく素早くパスを回しています。ロベルト・フィルミーニョ、クリアして危機を脱しました。ナビケイター、ボールが足につきません。ルーズボールだ。ゲームを作るパス、またまた通ります。ポグバのボールロスト、インターセプトしました。この位置で相手のマークに合っています。ファビーニョ、サディオ・マネ、同点に追いつけるか。ニアの選手を狙った、ロリスのセーブ、まだインプレーです。ウスマン・デンベレ、サポーターが声援で選手を後押しします。これはチャンスですね。残り時間もわずかですから、少ないチャンスをものにしたいですね。トレント・アレクサンダー・アーノルド、攻撃の流れを切ります。ワイナルデム、危ない場面でしたがファールを取られました。フリーキックです。距離的には狙っても良さそうです。キーパーがボールをキャッチ。リバ、リバプールのスローインです。ビルヒル・ファンダイク、ヘンダーソン、ロバートソン、ロベルト・フィルミーノ、ウスマン・デンベレ、いい形でゴール前まで持ってきました。味方もサポートに来る。ボールは相手に渡ります。試合終了を意識し始める時間帯に入ってきました。福西さん、
チームは未だ相手にリードを許したままですね。はい、苦しい状況ですが、リバプールの底力を考えればこのまま終わることはないと思いますよ。試合は間もなく終了します。これが1点を追うリバプールのラストプレーになるでしょうか。キーパーが軽く抑えました。フランス、前が空いている。クロスが入るか。ムバッペにチャンスです。決定的に見えた場面はオフサイド。リバプールがボールを失いました。審判の笛が鳴り、この瞬間ムバッペ、カンテがいい